Idade ki'ik, mehi boot, otas ki'ik, neon boot. Ne'e mak realidade ne'ebé foin-sa'e timoroan ida iha. Tanba ho mehi ne'ebé boot, hamosu ideia kriativu no inovativu hodi bele inspira ema seluk. Joven feto ida-ne'e hahú interese ba iha área kulinária wainhira idade sei ki'ik ka menoridade. Husi tempu ba tempu, feto timoroan ne'ebé moris iha Dili iha loron 20 fulan Janeiru tinan 1994 ne'e, hahú dezenvolve nia an no hakarak realiza nia mehi. Mehi ba atividade kulinária dezde ki'ik ne'e, joven feto ho naran bolu Nofi hahú dezenvolve an liuhusi aprende beibeik. Envolve an iha grupu arte hanesan kanta no dansa, iha Movimento das Crianças Unidas ka MAC, no Lezaval, no formasaun seluk tan, no nia dezenvolve an liután bainhira hahú estudu iha rai-li'ur. Loke restaurante ne'e hanesan ha'u-nia mehi, i ha'u foti negósiu, eskola kona-ba business administration tan ajuda ha'u maka'as para atu backup. Jadi, rua ne'e ne'e halai hamutuk. Maibé, aumenta tan ha'u-nia esperiénsia ne'ebé ha'u foti part-time durante iha ne'ebá. Entaun, ha'u servisu husi restaurante ba restaurante, diferente be restaurante husi kada nasaun ne'ebé mak la hanesan. Ha'u pernah servisu part-time iha restaurante Turki, restaurante Korea, restaurante Amérika nian, Tailándia nian. Depois ha'u mós servisu nu'udar aprende sai barista. I depois ha'u servisu hanesan, sai fali bartender. Buat sira-ne'e ajuda ha'u maka'as. Entaun, husi servisu ne'ebá mós sira hotu-hotu, maioria ha'u-nia patraun, ha'u-nia manager sira iha ne'ebá ne'e, sira hatene katak ha'u-nia mehi hakarak loke restaurante. Entaun, husi ne'e sira hatene ha'u-nia be entuziazmu ne'e ne'e iha, i loroloron ha'u sempre fó pergunta, entaun sira mós gosta nu'u. Entaun, husi ida-ne'e patraun mós fó konfia ha'u, komesa halo stock, komesa halo sira-nia financial of statement sira-ne'e. Entaun, husi ida-ne'e ne'e mak ha'u benar-benar prepara husi awal. Bainhira termina estudu iha Koreia Sul, iha área administrasaun negósiu, iha tinan 2019, no fila mai Timor-Leste, Nofi komesa realiza nia mehi ne'ebé durante ne'e nia iha, maka atu loke restaurante ho koñesimentu no kapasidade ne'ebé nia hetan iha jornada moris no akadémika durante nia hetan iha tinan 5 nia laran. Tanba ne'e nia hahú kedas ho atividade negósiu iha área kulinária ki'ik ida ho naran Uma Lafatik. Ha'u-nia mehi ne'e ne'e sempre mak restaurante, la'ós butik. Butik ha'u tenke halo tanba ha'u gosta halo negósiu, maibé tanba ha'u iha Koreia, entaun ha'u labele halo restaurante, tanba restaurante ne'e presiza diretamente tun iha kampu. Maibé ba butik ha'u bele sosa i manda mai de'it hanesan ne'e. Entaun ha'u mai iha ne'e, ha'u mós, ha'u liu semana rua ha'u servisu kedas hamutuk ho kompañia Koreia ida naran KSLP, i nia servisu hamutuk ho SEFOPE atu fó formasaun ba ita-nia traballadór sira iha Timor hodi bá servisu iha Koreia. Entaun husi ida-ne'ebá mak ha'u kelola uitoan-uitoan, entaun ha'u hola ha'u-nia sasán rai neineik, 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 até sasán sira-ne'e prontu, liu fulan rua ho balu, ha'u komesa hahú loke restaurante Uma Lafatik iha Bebora, ho ekipamentus ne'ebé mak natoon de'it atu loke restaurante ida. Mundu tomak hadomi produtu ne'e tanba nia ema rasik hadomi produtu ne'e. Jadi se kuandu saboko, tukir ita labele halo komersiál, hanesan mak ita atu hadomi. Tanba iha ne'e ne'e saboko, tukir sira-ne'e ita só bele hetan bainhira iha lia, ou iha kazamentu, ou iha acara hanesan kazamentu ka festa boot-boot sira-ne'e mak ita haree. Maibé para prontu para ema atu han beibeik ne'e ne'e la iha. Entaun, pergunta ida baibain ha'u hetan ne'e, sira dehan ha'u servisu iha restaurante oioin. Nusá la loke restaurante malae nian ka, por ezemplu, hamburger ka pizza ka ne'e, nusá halai ba Timor nian. Tanba ha'u hakarak ita-nia ema rasik hadomi uluk ita-nia produtu. Tanba ne'e mak ha'u hakarak loke hahán Timor nian ne'ebé mak sempre prontu ba sá tempu de'it ita ema hakarak, ita Timor rasik hakarak koko. Atu nune'e tanba ha'u fiar katak se kuandu ita halo buat ne'e available prontu hela de'it para ema atu koko, nia toman ho nia gosta, entaun nia sei hadomi sabór ne'e. No bainhira Timor mak hadomi tiha ona sabór ne'e, akan ida-ne'e mak sei konvida ema husi rai-liur para atu hadomi produtu. Entaun ha'u koko para atu hanorin ema oinsá para atu hadomi ita-nia produtu rasik. Liuhusi restaurante ne'ebé mak agora daudaun ne'e ne'e ho produtu lokál. Iha kedan dia primeiru ema nakonu tiha ona iha restaurante. Entaun ida-ne'e ne'e sai husi ha'u-nia espetasaun, dehan katak ema atu nakonu hanesan ne'ebá, tan ha'u hatene katak restaurante ne'e ne'e presiza tempu para atu la'o ba oin tanba ema tenke koko uluk mak hatene ka lae, la'ós loron primeiru ema atu mai nakonu kedan. Maibé graças a Deus, iha kedan komesa husi dia 1, dia primeiru kedan ema nakonu iha ne'ebá. Parese tanba la fatin, ha'u la hatene, maibé ida-ne'e mak akontese. Ha'u sente dezafiu ida ne'ebé mak paling mengesankan ne'e ne'e iha, ha'u sente primeiru bainhira ami loke uma la fatin. Ha'u la espekta ema atu nakonu tiha restaurante laran. Entaun ami-nia ekipamentus la to'o, ami tenke bá husu viziñu nia sanan, tasu, depois ha'u-nia traballadores nia fogaun elétriku, para mai ami atu te'in hodi bele atende customer hotu-hotu. I ohin loron ami iha buat ne'ebé mak liuhusi ida-ne'e ona, graças a Deus. I segundu, saida mak akontese ne'e, tanba antes ne'e ami iha uma la fatin street food, ha'u sente ema barak hatene ne'e, iha Mandarin. No esperiénsia paling la di'ak iha ne'ebá ne'e, bainhira ha'u tenke ser husik negósiu ne'ebá. I bainhira tenke hapara traballadores. Ida-ne'e mak paling. Maibé graças a Deus, traballadores ne'e fila fali ona mai, i ami sei kontinua ba oin nafatin. Husi rezultadu loke restaurante ne'e, oras ne'e daudaun, Novi ho Zodiaku ka Fitun Aquarius ne'e konsege oferese oportunidade no servisu ba timoroan na'in 18. Agora daudaun ne'e maioria iha ne'e ne'e feto. Feto 70%, 30% mane. No ha'u sente iha futuru mai ne'e, tanba barrakas ne'ebé mak ami iha agora daudaun ne'e 12, 14 barrakas, kada barraka ida presiza ema na'in rua. Maibé ami la fó hotu, ne'ebé barraka ualu de'it, ou barraka neen de'it mak ami uza, ho tan staff seluk, seguransa, buat sira-ne'e, bele atinje to'o 25 pessoas. I depois uma la fatin street food ne'ebé mak ami iha, parese ami sei aumenta tan, tanba loke to'o kalan boot, sei halo shift, ne'ebé parese ami presiza tan na'in ualu hanesan ne'e, ne'ebé mais ou menus ami presiza tan 30 e tal. Fatin tolu ne'e ami ho target customer ne'ebé mak diferente. Entaun, ida-ne'e ne'e halai liu ba restaurante ne'ebé mak kolega, família sira bele mai hamutuk iha ne'e. No ami fokus liu ba hahán tradisionál. I uluk antes ne'e iha street food, street food ne'e ami halai liu ba hahán dalan sira-ne'e, ami mistura uitoan ho Indonézia nia hahán uitoan, ami iha lalapan, iha es campur iha ne'ebá. I agora daudaun street food ne'e mak ami upgrade fali ba sai mós uma la fatin street food coffee and bar. Ne'ebé orsida mós iha kafé iha ne'ebá, iha viñu iha ne'ebá, iha serveja iha ne'ebá, kolega sira, oh, ba kolega sira ne'ebé mak hakarak bá nongkrong, bá tuur halimar iha ne'ebá, bele mós. Ami mós iha meeting room, iha ne'ebé balu kolega kantor sira ka hakarak halo sorumutu, ami prepara mós meeting room iha ne'ebá. I uma la fatin terseiru ne'e ho naran Merkadu Uma la Fatin. Entaun, ida-ne'e, tuir nia naran, ami halai hanesan merkadu, ne'ebé orsida ne'e ne'e sei hamriik ho barraka-barraka iha ne'ebá. Kada barraka ida sei aprezenta ida-idak hahán. No la'ós uma la fatin de'it mak sei iha ne'ebá, maibé ami mós loke oportunidade ba joven, ba maluk sira seluk ne'ebé mak hakarak komesa negósiu, hahú negósiu, ami mós fó arrendamentu ba barraka, ba ema iha liur para hodi bele komesa sira-nia negósiu iha ne'ebá. Maibé nafatin iha sombriña uma la fatin nia okos. Husi loke negósiu, oan primeiru husi Jaime San, husi munisípiu Likisá, no Vitalia Freitas, husi Lautém. Iha períodu pandemia COVID-19 ne'e, nia mós hasoru dezafiu balun. Ha'u loke ne'e ema barak. Ema be ne'e tanba ha'u prepara depois de serka sanitária hotu-hotu ne'e ha'u loke kedas. Ne'ebé iha ema barak, buat sira-ne'e ha'u sente di'ak, fokan di'ak. Maibé depois de serka sanitária, sales drop to'o 70%. Baibain ne'e, husi 100% tun ba 70%. Ne'ebé ami lakon maka'as iha ne'ebá. La'ós lakon maibé natoon de'it ba ami bele iha nafatin ami bele ba ami-nia ezisténsia de'it, maibé la'ós para atu halo lukru, hetan rendimentu husi ne'ebá. Iha karreira empreendedorizmu iha nia susesu, hetan mós apoiu oioin. Figura importante ne'ebé mak sai hanesan lalenok ou matadalan no motivasaun maka Nofi nia pai, ne'ebé sempre prontu no disponivel ba nia iha ne'ebé no bainhira de'it iha nia karreira tomak. Ha'u sente motivadór ba ha'u ne'e, ha'u-nia aman rasik. Entaun, nia ema ne'ebé mak gosta halo negósiu, nia halo ida-ne'e, ida-ne'ebá. I ha'u sente nia mak sai motivadór ida ne'ebé mak ha'u hateke ba, ha'u fihir ba, tanba ha'u-nia aman ne'e ema ne'ebé mak la servisu, maibé nia halo saida de'it para ami bele eskola. Até agora sira mós sempre hamutuk ho ha'u, i sira hatene, ha'u-nia agradesimentu ba sira ne'e la hotu. Ha'u sente ema barak mak la koñese ha'u-nia aman sé. Maibé ha'u hatene nia orgullu mai ha'u tanba kada vez nia mak dehan de'it ba ema dehan, "Oh, hatene Nofi ka lae, restaurante tun mak nafatin." Ha'u-nia oan feto mak ne'e. Mensajen furak ne'ebé husik hela husi joven feto ida-ne'e maka forsa no korajen. Liuliu ba feto maluk sira, atu labele ta'uk, monu hamriik fali no koko luta hanesan mós mane sira. Buat primeiru, ha'u hakarak fó-hatene ba ha'u-nia maluk joven sira, liuliu feto. Para ona ho liafuan dehan nu'udar ha'u, nu'udar feto. Ha'u sente problema ne'e mosu bainhira ita tau ita-nia an hanesan feto. Ne'ebé tau ita-nia an hanesan joven, ha'u la'ós dehan ha'u feto. Tanba dala barak ona tanba liafuan ida feto ne'e ne'e, halai ona ho asosiasaun ida dehan feto ne'e ne'e nia fatin mak iha dapur de'it, nia fatin mak suku roupa, nia fatin mak haree labarik, buat sira-ne'e. Hatudu katak ita ne'e ne'e, ita-nia forsa ne'e hanesan ho mane. Agora, por ezemplu, hanesan sira balu hanoin dehan feto nia fatin iha dapur. Ha'u gosta dapur, la'ós tanba ha'u-nia fatin mak dapur. Maibé tanba ha'u gosta dapur. Se kuandu ita gosta dapur, hatudu ba sira lae, ne'e la'ós ha'u-nia fatin, maibé ha'u bele sai halo fó fali fatin ida ha'u gosta ne'e. Sai fó fali negósiu ida ne'ebé mak imi manán de'it mós labele kompete ho ha'u. Ne'ebé ha'u sente mais importante ba feto ida, tenke brani, monu ne'e ne'e buat baibain ida, iha negósiu sé de'it atu feto, atu mane, bainhira atu halo buat ida atu to'o pontu ida susesu ne'e, nia sempre monu dala hira tiha mak nia ne'e. I ha'u-nia mensajen mak bainhira monu, labele ta'uk atu hamriik fali. Tanba bainhira ita monu, ita hamriik mai ne'e ne'e, forsa liu ita ida uluk ne'e ne'e, soe dook. Ne'ebé, kuandu monu karik labele trauma, hamriik la'o fila fali. Xave atu susesu maka labele ta'uk atu koko nafatin, se monu karik, koko atu hamriik fila fali. Nune'e mehi hotu sei realiza no bele susesu tuir nia tempu.